יתקרב האדם אל הקדוש ברוך הוא. ואומנם האמת היא לכל תשובה תימצא סליחה. גם בן אדם בדרגה פחותה, גם בדרגה נמוכה יש סליחה. אבל לא סליחה גמורה, אך לא תטהר הנפש תואר שלם. לנקות ולטהר את הנפש מהלכלוך, מהזוהמה של עבירות, להיות עוונות כאילו להגיד כמו שזה לא היה אף פעם. זה רק בתשובה בדרגות גדולות. זולתי כאשר יטהר אדם את ליבו, כאשר הבן אדם מטהר בכוחות את הלב שלו, בתפילות ובדמעות ובקבלות, ויכין את רוחו כאשר ידבר, כמו שאנחנו עוד מעט נברר. אז יש לו את הכפרה הגדולה. סליחה, השם סולח מי שחוזר בתשובה גם בדרגה נמוכה. אבל שהבן אדם הזה יהיה טהור לגמרי, כאילו לא עשה עבירות, זה צריך עבודה קשה, כמו שאנחנו הולכים בעזרת השם עוד מעט ללמוד. וכן כתוב, אשרי אדם לא יחשוב השם לו עוון ואין ברוחו רמייה. או כמה שבן אדם מאושר, אשרי בן אדם שהשם יתברך לא מחשיב לו את העוונות שהוא עשה. הוא הצליח לחזור בתשובה בדרגה כזאת שהוא מחק את העבירות, העבירות כבר לא נמצאות, השם כבר לא מחשיב לו את העוונות, אין ברוחו רמייה, כל העניין של שקר כבר לא נמצא אצלו בכלל, הוא בתשובה אמיתית. אשרי אדם, זה אשרי אדם, זה דרגה גדולה. וכעניין הבגד, כמו בגד מלוכלך, נו רבוי סי, כמו בגד מלוכלך, וכעניין הבגד הצריך כיבוס, נפל לכלוך על הבגד שלי, והוא מלוכלך, צריך לכבס אותו, כי המעט מן הכיבוס יועיל בו להעביר הגועל. אני מכבס אותו מעט, אז זה נראה כמו ריד את הלכלוך שנמצא, אבל זה לא לגמרי נקי. את הגועל, את הלכלוך הגדול זה מוריד. אך לפי רוב הכיבוס יתלווה, עוד לכבס, ועוד לכבס, הוא נהיה יותר לבן, יותר נקי, יותר נקי. וכן כתוב, הרב כבסני מעווני. הרב זה הרבה. צריך הרבה מאוד הבן אדם לכבס את הנשמה שלו מהלכלוך של העוונות. והוא כבס הנפש מן העוון. מתי אני יודע שהנפש שלי נקייה, מכובסת מעוון? כפי אשר תכבס את ליבה. כמה שאני יותר מכבס את הלב, ככה הנפש מתנקה, נהיית נקייה, שנאמר כבסי מרע ליבך ירושלים. הנביא מדבר לירושלים, תכבסי את עצמך, תנקי את עצמך. זה לא בא בקלות. נכון, בהתחלה זה מוריד קצת משהו, אבל לעשות כביסה טובה, עוד ניקיונות, זה לוקח זמן, זה הדרגות של התשובה. Donc on est toujours dans le livre Sha'arei Tshuva, toujours dans le Sha'ar Rishon, où Rabbeinu Yonah va nous expliquer les klalim de la Tshuva. On a la haute tête. Il nous dit Rabbeinu Yonah que, bien évidemment, il y a plusieurs niveaux de Tshuva, il y a plusieurs madrigot, on n'a pas tous le même niveau, il y en a qui font une meilleure Tshuva que d'autres, il y en a qui font une plus grande, on n'a pas tous exactement le même rapport vis-à-vis de la Tshuva. Et donc, selon, il y a le machal d'une échelle, il dit c'est comme une échelle. Une échelle, il y a plusieurs paliers, il y a plusieurs échelons. Pareil. Alors, et il nous dit que l'échelon, le palier qui est le plus haut, plus on monte dans l'échelle, plus on se rapproche de Hachem. Donc, un homme, plus sa madriga de Tshuva elle est haute, plus il se sent proche d'Hachem. Donc, l'échelon, le premier échelon, l'échelon tout en haut, il sera beaucoup plus proche d'Hachem. Que le dernier échelon, c'est logique. Et il nous dit que, bien évidemment, le mieux, c'est d'être tout en haut de l'échelle, de se sentir le plus proche d'Hachem. Il nous dit que même le plus petit niveau, c'est-à-dire l'échelon numéro 1,
le premier pas qu'on fait vers la tchouva, bien sûr qu'Hachem il va accepter notre tchouva, bien sûr qu'Hachem il va nous donner la slicha, Hachem il va nous pardonner de nos avérotes. Mais d'un autre côté, ils ne seront pas totalement lavés de leur avérote. Ils ne seront pas totalement purs, ils ne seront pas blancs à 100% de leur avérote. Hachem ne va pas faire comme si les avérotes elles ne sont jamais arrivées. Alors que celui qui est d'un plus grand niveau, celui qui est de plus en plus haut dans l'échelle, plus il monte, plus Hachem il va laver totalement sa avérote comme si c'était jamais passé. Encore plus qu'il accepte la tchouva. Mais en plus de ça, il va faire comme si les avérotes elles n'étaient jamais arrivées. Donc Hachem il va pardonner. Mais pour être à 100% pur, pour faire comme si on n'avait pas fauté, ça c'est pas donné à tout le monde. Ça, on n'a pas tous le même niveau vis-à-vis de ça, et c'est pour ça qu'il faut s'efforcer d'être le plus haut, d'être au plus haut niveau de tchouva pour se sentir encore plus proche d'Hachem. Comme le passage qui dit dans Tehilim, David Amelech, Ashradam lo yarshov Hashem lo avon, ve'en berucho remia. Heureux l'homme qui lo yarshov Hashem lo avon, que Hachem ne le compte même plus ses fautes, ve'en berucho remia. Et en lui, il n'y a aucune trace de mensonge, il n'y a aucune trace de choses qui ne sont pas nettes. Ça veut dire quoi? Ashradam asher lo yarshov Hashem lo avon, que Hachem ne lui compte même plus sa vérote. C'est-à-dire il a fait une tchouva tellement belle, il a fait une tchouva tellement pure, qu'il a réussi à effacer totalement ses avérotes. Hachem ne lui compte même plus ses avérotes. Il donne un autre pachar, il dit c'est comme un habit qui est sale. Un habit où il y a beaucoup de taches, un habit qu'on doit laver. Alors si je lave un petit peu, je mets un tout petit peu d'eau avec un tout petit peu de produit, bon ça va laver un petit peu, mais il y aura encore des taches, il sera encore sale, voilà, il est tombé dans la boue, il est très sale. Donc je lave un petit peu, ça va effacer un petit peu de l'habit, il va être un peu plus propre, il reste énormément de taches. Mais donc plus je lave, plus l'habit est propre, plus l'habit est pur. Alors c'est pareil pour la tchouva. Comme le passage qui dit encore dans Tehilim, Erev kabeseni me'avoni. Erev c'est milachon arbe, c'est de multiplier kabeseni, de laver. De multiplier le fait que je me lave de mes avérotes, je suis totalement pur, je suis totalement à 100%, je suis blanc des avérotes. Plus j'ai fait une belle tchouva, plus je me suis rapproché d'Hachem, plus Hachem il efface mes avérotes. Et quand est-ce qu'on sait que les avérotes elles ont été effacées? Quand est-ce que je sais que bon, voilà, on a effacé le compte de mes avérotes? Je me dis c'est quand je sens que mon cœur il est pur. Quand je sens que dans mon cœur je suis apaisé, je sais que ma tchouva elle a été acceptée par Hachem, Hachem il a effacé mes avérotes. Comme le passage qui dit Kapsi Mera'a, Kapsi Mera'a, de se laver de toute faute, c'est comme ça qu'on sait, c'est quand on sent que notre cœur il est pur. Alors le Rav il nous dit qu'évidemment c'est compliqué, ça prend du temps, c'est pas en une semaine, on ne demande pas de faire ce travail, c'est pas quelque chose qui arrive comme ça prend du temps, c'est compliqué, mais plus on s'efforce de faire une tchouva chez les bas, une tchouva qui est encore plus belle pour Hachem, plus nos avérotes elles seront effacées et on se sentira encore plus proche d'Akadosh Baruch Hu. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, גמרא במסכת עבודה זרה, על הפסוק אשרי איש ירא את השם. אשרי איש, כמה מאושר הבן אדם כשהוא איש. מה זה איש? אומרים חז"ל בעודו איש. מה זה בעודו איש? רצונם לומר, מסביר רבנו יונה את הגמרא, כי תשובת האדם המעולה. אתה יודע מתי התשובה היא בדרגה הכי גדולה. בימי בחורותיו, בעוד כוחו עליו, כשהוא איש, הוא צעיר, כל הכוחות, כל התאוות, היצר מאוד חזק, והוא עוזב את הכל, חוזר בתשובה, מתגבר על יצרו, זה התשובה הכי מועילה. רצונם לומר, כי תשובת האדם המעולה, אתה יודע איפה נמצא התשובה הכי מעולה? בימי בחורותיו, בעוד כוחו עליו, והתגבר על יצרו. הוא לא זקן, כבר אין לו כוחות, אין לו תאוות. בחור צעיר, היצר מאוד חזק, כל הכוחות נמצאים בו, יכול הכל לעשות, זורק את הכל, כובש את יצרו, איזהו גיבור, כובש את יצרו, זה המעולה ביותר. אשרי איש ירא את השם בעודו איש, בעודו איש. כתר שלמה, זהו. כאן נמצא התשובה הכי מועילה. בחורים צעירים, זה לא מושב זקנים פה, בחורים צעירים, כל העולם הזה לפניהם, כל תענוגי העולם הם יכולים להשיג, עוזבים את הכל, בורחים מכל תאוות העולם הזה, ובאים לבני ברק, לכתר שלמה,
מה יש פה? איזה מלון? מה יש פה תענוגי עולם הזה? בקושי יש מה לאכול. הנה שמעתי מראש הישיבה שבחורים, לא היה להם מה לאכול בלילה, לא היה מה לאכול. אז הם הלכו למסעדות לאכול, חזרו מאוחר בלילה, איזה יום טוב עשו חגיגות, אחר כך קמו מאוחר וכו' וכו'. התשובה המעולה זה לא ללכת אחרי התאוות. זה בחור יש לו עדיין תאוות חזקות. זה התשובה המעולה. כאן יכולים לעשות את זה. בכתר שלמה, ועוד כוחו עליו, התגבר על יצרו. אבל האמת היא, אומר רבי יונה, שגם אדם זקן שחוזר, גם יש לו, אכן כל תשובה מועילה. כל תשובה היא מועילה, כל תשובה מועיל. יש איזה תועלת. אל תגיד שזה לא שווה כלום. גם אדם זקן בגיל 80 שמחליט לחזור בתשובה, גם זה דבר טוב. כמו שנאמר, תעשה אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם, גם כאשר בן אדם נמצא עד דקה, חולה וזקן, אין לו בכלל תאוות, עד שמה ושמה הוא חוזר, גם זה מועיל. תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם, בואו. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, מה זה תשב אנוש עד דקה? עד דכדוכו של נפש. אפילו בן אדם נמצא כבר במחלות קשות, הנפש מדוכדך, שוכב במיטה ואין לו כוח לשום דבר, ופתאום הוא מתעורר לעשות תשובה. גם התשובה הזאת היא מקובלת, אבל ודאי זה לא כמו בחור צעיר שמקבל עליו עול מלכות שמיים, עוזב את הכל וחוזר בתשובה. מיום שישיבת כתר שלמה נולדה עד היום הזה, מאות תלמידים היו כאלה שעזבו את כל תענוגי עולם הזה והתגברו ומשלו על יצרה בכל הדברים. לא היה להם קל. הם היום תלמידי חכמים, הם היום יראים ושלמים, מגדלים דורות נאמנים לתורה. זה נקרא תשובה מועילה. בלי חינוך מהבית, בלי חינוך מהעיר, באים ממקומות טמאים, באים ממשפחות שלא כל כך שומרים תורה והולכים והופכים את עצמם. זה תשובה מועילה, זה התשובה. אבל נכון, גם בן אדם נמצא במצב של מחלה והוא חולה, אבל גם זה נקרא, השם מקבל את זה. אבל זה לא כמו בחור שחוזר בעודו איש, אשרי איש, אומרים חז"ל בעודו איש. Rabbi Yonah continue, nous ramène une Gemara dans la Vodazara d'Afritet Amoud Aleph. La Gemara, elle est Doreshet, elle explique le passage dans Tehillim, Ashrei ish yareh et Hashem. Ashrei ish yareh et Hashem. Heureux l'homme qui craint Hashem. Et là-bas, la Gemara, elle dit, ça veut dire quoi Ashrei ish? Pourquoi on dit Ashrei ish, heureux l'homme avec ce mot de ish? La Gemara, elle dit Be'odo ish. Ça veut dire lorsqu'il est toujours un homme. Alors on ne comprend pas, donc Rabbi Yonah, il explique que la meilleure tchouva qu'un homme puisse faire, le moment où la tchouva est le mieux acceptée, c'est quand le bonhomme il est encore jeune. Quand le bonhomme il a toutes ses forces, parce que plus l'homme il est fort, plus l'homme il a des kochot, plus son yetzirah il a des kochot. Donc quand on est jeune, quand on est vif, on a beaucoup de force, etc. Alors le yetzirah il se bat encore plus contre nous. Donc quand le yetzirah il déploie encore plus de force pour nous faire tomber, et que nous on réussit à le combattre, etc. grâce à nos propres forces, c'est là qu'on fait la meilleure tchouva. Quand le yetzirah il se bat, il emploie toutes ses vices, toutes les choses, tous ces calculs, tous ces tarboulottes, et que nous on arrive à justement combattre ça et être encore plus fort que lui. C'est à ce moment-là où on fait c'est à ce moment-là où on fait la meilleure tchouva. C'est pas quand on est déjà vieux, quand on n'a plus de force, etc. Bon, le Yetzirah, presque il nous laisse tranquille, il va lui dire bon celui-là c'est bon, il est bientôt en haut, je vais pas le faire fauter. Mais quand on est jeune, quand on a encore plus de force, le Yetzirah il se dit bon, je dois déployer tous mes efforts pour le faire tomber celui-là. Donc, voilà, pardon. Donc, et le Rav il donne un petit message aux Bachurim, il nous dit que les Bachurim qui sont ici, les Bachurim de Keter Shlomo, qui ont quitté tout, qui ont quitté Paris, qui ont quitté leur monde français, qui ont quitté la matérialité qu'ils avaient en France, tout ce qu'on connaît, on va pas citer ici, mais toutes les choses, toutes les tavot, etc., et qui sont venus jusqu'ici, qui sont venus à Bnei Brak pour étudier,
ils sont pas venus ici pour le confort de la yeshiva, ils sont pas venus ici pour la nourriture, ils sont pas ici venus pour les lits. La vérité, ça, même le Rav est d'accord que c'est mieux chez vous. Mais il nous dit le Rav que justement vous avez fait le plus grand effort, vous avez fait la chose la plus difficile à faire, c'est vous qui l'avez fait. Et donc si vous êtes là maintenant, c'est sûr que vous allez faire une meilleure tchouva parce que comme on a dit, vu que vous êtes encore jeune, le Yetzirah il se bat contre vous et vous réussissez à combattre. Alors c'est vous qui faites la meilleure tchouva. Et Rabbeinu Yonah il termine en disant que évidemment que même un vieux qui fait tchouva, quelqu'un qui est déjà âgé, quelqu'un qui est malade, quelqu'un qui a plus de kochot, bah, dès que sa tchouva elle est quand même acceptée. Parce qu'il est doré du pasuk Tashav Enosh Ad Daka, Vatomer Shuv Bnei Adam, qu'un homme il doit revenir Ad Daka. Et qu'est-ce que ça veut dire Ad Daka? Ad Digluka Shel Nafesh. Ça veut dire jusqu'à même quand l'homme il est dans les pires souffrances, il est déjà malade, il a déjà aucune force, etc. Alors il se dit bon, je vais faire un dernier effort pour faire la tchouva, voilà que sa tchouva elle est quand même acceptée. Mais le Bachour qui a fait cet effort, qui est venu, voilà que c'est encore mieux. Et le Rav nous dit que depuis la création de Keter Shlomo, il y a énormément de Bachourim qui sont arrivés de France, qui n'étaient pas au niveau, etc. Et ils ont réussi à faire cet effort. Et aujourd'hui, c'est des Talmidei Chachamim, c'est des gens qui ont réussi à faire une tchouva chez les masses, c'est des gens qui sont aujourd'hui des phares du Ham Israël. Et vous, vous avez fait cet effort d'avoir quitté les familles, d'avoir quitté les endroits qui n'étaient pas toujours top, etc., et que vous êtes venus ici, c'est la meilleure tchouva que vous ayez eu à faire. Et donc maintenant, c'est là que le vrai travail commence, c'est maintenant que vous allez réussir à combattre votre Yetzer. אתן לכם דוגמה מעשית. אם יגידו לי היום, הרב קפלן, תתגבר על יצרך ותזרוק את האייפון שלך ואת הסמארטפון שלך, אני לא יודע מה מדברים איתי. איזה אייפון, איזה סמארטפון, אין לי. אין לי כלום, אני לא חי בדברים האלה, אין לנו. כמה פעמים יצא לי, הייתי צריך משהו לסדר בקופת חולים או דברים, אז מבקשים בטלפון את המספר מייל שלי. אין לי מייל. מה? יש אדם בעולם שאין לו מייל? אמרתי, יש לי המייל, אני המייל בתורה. הוא על מיילים, אנו המיילים והם מיילים. אני לא יודע מה זה. אנשים מסתכלים עליי כמו קוקוריקו, משוגע. אין לי מייל, לא יודע, אני מסתדר בחיים. פקס, ברוך השם, יש, אני צריך אותו, אבל אין לי מייל. יבוא מישהו ויגיד לי, הרב, אתה צריך לחזור בתשובה, היום זה חודש אלול. בבקשה, תזרוק את האייפון, תשבור אותו. אני אצחק. יהיה לי ניסיון. תגידו לי, לי יהיה ניסיון להתגבר? אין לי, אני לא יודע מה שזה, זה לא מעניין אותי בכלל. אז אני אקרא בעל תשובה מעולה? לא, זה תשובה מעולה. מגיע בחור, שזה החשק הכי גדול קשור לזה, האייפון והסמארטפון וכל מיני הדברים האלה, ואומרים לו, זרוק את זה, עזוב את זה. אוי ונוי, איזה ניסיון זה. זה בעל תשובה אמיתי. זה תשובה מעולה. זה הנקרא ברוי דו איש, מי שקשור לדברים האלה, ומי שמחליט, זהו עד כאן. אנחנו חוזרים בקושי, הכוי ושתיצרוי. זה נקרא תשובה מעולה. אנחנו המשפחות שלנו שגדלנו בכלל בלי הדברים האלה, אז אנחנו לא בעלי תשובה אמיתיים. אנחנו אין לנו דרגות גדולות. אבל אתם, בחורים כמוכם, יכולים להגיע לדרגות הכי גדולות. דברים אמיתיים אני אומר. Le Rav il donne un exemple. Il dit que voilà, si maintenant quelqu'un vient voir Rav Kaplan, il lui dit bon Rav, regardez c'est Elul, il faut que vous fassiez un effort, alors jetez votre iPhone, voilà, c'est pas les smartphones, tout ça, c'est pas recommandé. Jetez-le, les chachamim ils permettent pas de jeter l'iPhone. Le Rav il va pas comprendre, il va se dire quoi, mais le Rav il est pas du tout cachour à ça. Des fois quand il a besoin d'appeler pour la coupe trolim, etc. Au téléphone il lui demande son mail. Quand le Rav il dit qu'il a même pas d'adresse mail, les gens ils prennent pour un fou. Qui aujourd'hui n'a pas d'adresse mail, on a tous des adresses mail. Donc le Rav,
c'est pas quelque chose qui va ça va pas lui demander un grand effort. On lui dit voilà, aujourd'hui Rav, vous ne devez pas toucher votre iPhone. Voilà, essayez de faire cet effort. Le Rav, ça va pas du tout être un effort pour lui. Ça va pas être un Nisayon, ça va pas être une Tchouva chez les mains qu'il va faire. Il va dire ok, aujourd'hui je touche pas mon iPhone. Qu'est-ce que ça va changer? Il sait même pas ce que c'est un iPhone, ça va rien lui changer. Mais le Rav il dit qu'un Bachour qui est dans ça, un Bachour qui a grandi, mais qui depuis longtemps il est avec ça, il est avec les smartphones, les iPhones, etc. Et qui aujourd'hui voilà, il prend la décision. Il dit voilà, je suis à la yeshiva, je ne touche pas l'iPhone, je vais le laisser au rat, je vais le laisser chez moi, je ne vais pas le toucher. Alors c'est ça le vrai effort, c'est ça le vrai effort de combattre son Yetzer. En un sens, le Rav il dit que les gens qui n'ont pas grandi dans ça, qui ne connaissent pas ça, leur tchouva elle est moins forte que ces Bachorim là. Donc le Rav il fait, sur ce point là, la tchouva du Rav elle n'est pas complète puisqu'il n'a pas d'effort à fournir, il n'a pas de choses, il ne peut pas combattre son Yetzer, il ne sait pas ce que c'est un iPhone. Donc pour lui ça ne le dérange pas de l'enlever. Mais un Bachour, qui est Midgaber, qui se dit non voilà, aujourd'hui je lâche mon iPhone, j'ai compris pourquoi, c'est pas la question, mais un Bachour qui se dit je vais lâcher mon iPhone et qui réussit à pas le prendre, qui réussit à faire des efforts sur ça, c'est ça la vraie tchouva, c'est lui qui a fait le plus d'efforts, il a fait plus d'efforts que Rav Kaplan. Un Bachour qui lâche son iPhone aujourd'hui, il a fait une meilleure tchouva que Rav Kaplan sur ce point là. Donc c'est ça qu'il faut réfléchir, essayer de comprendre à quel point c'est important au moins de faire les efforts pour combattre son Yetzer Hara. Hazak u'baruch, אנחנו נעמוד פה ואנחנו